Peter lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 22. Peter lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 22. Pêk ah chun pêk 341-na nuai ahi. 341-na nuai ah, Peter lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 22. Peter lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 22. Thutak mat ziak ah la hinnau la sukthiangtho tâk ziak un, kihepituana diktak la nei thei tau a, lunggil tak in kihepitua chiat tau in. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tun tâk ah hin i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh kihepitua ti hi ahi. I kum thupi ua chun, hukdam la hinau chu lau leh kithing kawm in sêm bukim tau in, ti ahi. Hukdamna sep bukimna ding ah chun kihepituana chu a poimaw ma ma zing ahi ti zia tak i Bible châng hin ei genpiak a. Thutak i matnau ah chanchinpha ah i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna thutak chu hen la tiu in, zia thutak chun suak ah kipat in hung zalensak in a, gitlo suak ah kipat ah zalenna vangam chia thei ding i hinau thutak Pathian thu. Johan bung 17 châng 3-na i sim ahileh, la thu'n amau hi thiangtho in, la thu chu thutak ahi ngal a, a ti kit a. Pathian thutak ah pianthakna neite haw, zia piangthakte haw chun i pianthaknau, i sepdaw theinau, i kilatsak theinau um chu kihepitua ding ti hi ahi. Zia kihepitua sâng ah poimaw zaw leh thupi zaw hi mihing piangthak chate â ding ah chun a um lo ahi. Tulai ah hin Sunday school hitaleh, thugenna hitaleh i gen tak ua leh, a poimaw pente, ahi pente haw i gen sek ua, i hetmil lo ding uh ahi. Kihepitua sâng ah poimaw zaw Khristian piangthak chate â ding ah chun, zia sâng ah chu thupi zaw a um lo ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Zia hi a poimaw pen, a thupi pen ahi lam hetheilo i hi ahi chun, a buai um khat um hi mai thei. Pathian hepina, hepina tawpkhawk ah ei hepina kha hethiam lo, muthiam lote kihi mai thei. Mihing hina dawl ah chun i hin dan, i toi dan, i pau dante haw ziak ah kimu thiam lo hun, hetthiam lo hun um thei in a, hilele Khristian piangthak diktakte haw chu zia chun kân in, zia chun hen den in, a buai den pua a. Kihepituana, Pa Pathian hepina changte hi tâk ziak un, pauchapna nei tak ua leh Pathian hepina a geldaw tak ua leh, zia kimudana kha a bei sek ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Khristian piangthak cha khat ka hi i ti ua, mi muda i nei zing ziang ua hileh chu a buai khat um hi ding ahi. Pathian hepina bukim kha i mu chian lo ziak uh hi kha thei ahi ziakin, ki en chian thak thak leh nop um ahi. Hun nunung ahi tai ti i he ua, rapture a nai tai ti haw le i he ua, ahiloleh hun buai umte haw hung tung zung zung ziang ahi dante haw le i he ua. Zia gual hun i mat lai ua hi bang a he i u â ding ah poimaw pen chu, kinak di maw? Ken nop ka sak thei khâk leh, ken ka nêk nâk leh, aman ne lo le le, ama chang kit le kei ka chan nâk leh tite hem i buaipi ding uh chu hilo ahi. Piangthak chate'n i buaipi ding uh chu kihepitua ding hi ahi. Ken ka hepina em, ama ka hepina em? Ken ama chu ka hepina em? Maw, zia i ngaitua lai ah chu, aman ei hepina em ti kha i buaipi ding uh hilo ahi. Bang ziakin? Pathian in a chapa chang khat neisun ah ei hung chawk ah khan, i Lalpa Jesu Khrista cross a thi ding ah khan Jesu'n, aw, amau hin kei ei hepi tak tak na vem, a thasâng aw ka thina ding hial ah chun amau hin le ei hepi na vem ti hen la, ei u lam en leh thi lo ding ahi. La gingcha ve? Ei un le i hepinau kha thupi a sak ziak ah cross ama thi ding hileh thi lo ding ahi. Pa Pathian in le ken ka hepi ma ma ziang, amau haw in ei hepi na vem, ei hepi ua leh ka chapa piang ka a ti hileh chu ei pe lo ding ahi. Tuni'n Khristian piangthak chate haw'n zia hi ngaitua thak kit hitiu. Kihepitua kiti hi a poimaw ma ma ziang a. Tua i Bible châng simnau chun a vêl in a hung gen a, thutak mat ziak ah la hinnau la sukthiangtho tâk ziak un, a ti kha, piangthak cha la hi tâk ziak un ti len le ti thei ahi. Kihepituana dik tak la nei thei tau a, lunggil tak in kihepitua chiat tau in, a lim kilawm lawm hilo, a hua hua ah hilo. Aw, amau khu kei â ding a pha deu u, kei â ding amau khu pha deu u, amau nei hepi deu u tia hepi ding hi zalo in, eima lamkai ah Khrista hepina i nei pen a kha hepina i nei chiat ding uh. Zia chu hileh i lungawi chiat intin, i lungkim chiat intin, kipâkna kim, kochuam khang, kochuam dam thei, kochuam kipâk, kochuam lim chu kihi ding ahi. Force ah eima kibawl ah, limlo pipi le lim gual ah kibawl ah, kihepilo pipi le kihepi dan dan thawte khan sawt dai theilo, sawt dai thei ma ma lo. Christmas sung le dailo di, ni thum tiang mang leng an le kine khawmna diam ti ding ah um di. Zia chu ding hilo. Ei hepi lo le le, amau lam ah khan, amau khan, amau hepina kha keima khan ka mu ding, ka het ding um lo le le, keima lamkai bêk ah khan hepina nei ding chu a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka, dan ah ka gen kha. Pa Pathian in ei hepina hi, ei u lamkai in i hepinau en ah ei hepi thuk ding hileh, zia tiang hi ei hepi lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n ei u lamkai ei hepi thuknau kha en hen lang, zia chu, aw, amau a hi ding ahi chu, ka thi tâk ahi, ei hepi ui ti ah thi ding hileh thi lo ding ahi. Ziaziak ah chun ei u lamkai bangma um lo, kinepna neilo, hepi theilo bep gen lo, a mêlma i hi hil hial lai u a ti hi i Bible in. Ei hepi ah, i thasâng u thi ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun kochuam khat kipawlkhawmte, eite hoi tak cha, pha tak cha, lunggil tak ah kihepina dik tak ah kihepi tak ua leh, midangte, Khristian dangte leh Khristian lote hepina le hung um ding ahi. Zia hin gen ngai khat um ka sa, hung gen be nalai ing ka tin. Hepina dik tak ah kihepi ding, lunggil tak ah kihepitua chiat ding ei tina ahin, kochuam khat, biakin khat ah i kaikhawmpite kihepi dan tawh, biakin dang ah kaite i hepi dan tawh, gingtu hilo, piangthak hilo mihing dangte i hepi dan kha a kibang theilo ding ahi. Khristiante teaching ding ah chu hoilo bang a bang ahi chu ma ka thugen chu. Christian teaching, pulpit teaching ding ah chu, pulpit ah thu kigen ding ah chu hoilo bang ahi chu. Hilele zia chu a um ngai ahi. A vêl in hung gen ing ka, biakin khat ah la kaikhawmpi, la Khristian kochuam member chan, la chanpite la kihepina uh tawh, biakin dang ah kai Khristiante la hepina uh tawh, Khristian hilo mihing dangte la hepinau kha a kibang lo ding ahi. Khat ah kaikhawmte kha inkuan khat gual in kihepi hitin. Zia sâng ah chule thuk zaw ah i Bible châng, ei teachingna dik tak ua hi, hoi tak chan zil, a hilchian khenkhatte haw khu en leu chin, nu leh pa'n kihepi gual ah kihepi dingin ei tina lai ahi. Chun, i Khristian chanpi a dangte i hepi dan kha niam a niam zaw ziang ding ka tina ahi diak puai. Khristian piangthak cha khat ahinau ah chun hepi ngei dik um ahi ei leh, i nêkkhawm kha kibang lo ahi ziakin a kibang lo um thei ma ahi ka tina ahi. Chuleh piangthaklote i hepi dan kha a chuam kit ding ka tina chu, amau haw chu kumkhawtuang gehen meidil ah chia ding hi mai ti ah hepina nei ah amau haw panpi hukdamna a channa ding uh. Ei piangthak chate haw chu pûk khan a, ama chu thepna lût khan a, ti ah i kihepi a i kiven ding a kibang lo um hi maw le. Piangthaklote i hepi dan tawh piangthak kochuamte i kihepi dan kha neukhat hung kibang lo um ding ahi, um ding ma ahi. A sia ka ti puai, a sia a ti puai i Bible in le. Hilele, zia kikâl ah chu lunggil tak ah kihepituana dik tak la nei thei tau a, nei thei ta piangthak cha i hi ziak un, lunggil tak in kihepitua chiat tau in, ei ti ahi. Chuleh, biakin khat ah i kaikhawmpi lo khenkhatte haw chu piangthakna dik tak nei ahi vem, ahi pua vem ti hetlo ahileh, lunggil tak ah la kihepitua chiat tau in ei ti pen kha um theilo ma ahi. Chu midang i khenna hilo ahi maw, a thil umdan chu i mu theina ding, i hetthiamna ding un a vêl a vêl in ka hung gen hi zaw ahi. Ziak ah chun kihepituana hi a poimaw a, a haksa ma ma ziang a. Ei u lak ah hinle, ei u lak ka ti chu Khristian kitite lak ah hin a haksa ma ma ziang a, i zil uh ngai ahi. I kizil uh ngai ahi. Khoi tak ah i zil ding uh? Khoi tak kipat ah i zil ding uh ahi diam i tiu ahi chun, Pathian in eite ei hepina kipat ah i zil ding uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista kipat ah i zil ding uh ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 11na, zia hi Bible chawite'n ahi thei leh vak phetdok khawm i ten u, vak sim khawm le hin uh ka nuam a. A ziak chu zia kipat ah hi kihepituana zil ding poimaw um ahi ziakin, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 11na, châng 28 a kipat in 30 tiang hi sim khawm dup dup le hin uh ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 11na, châng 28 a kipat in 30 tiang, pêk 17na nuai kha ahi. I mu ua leh a ging in vak sim khawm hitiu. I sim lai ua i lungthim ua i het ding ua ka doi chu, kihepitua theina ding chu i zilna ding mun uh chu zia hi ahi. I zil ding dan uh le zia hin a kizik ngal ahi. I nei theina ding dan uh le a kizik ngal ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 11na, châng 27 kipat in 30 ti, 28 ka tina, 28 a kipat in 30 tiang a ging in sim hitiu, sim hitiu le. Nanghaw sêmgim leh puakgik paw zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Ka ngawngkol hung puau inla, ka kiang in zil un, lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi. Tichun, la thagau â ding un chawldamna mu'n lau. Ka ngawngkol a nuam in, ka puak le a jâng hi, a ti. Zia tak ah hin kihepituana i nei theina ding uh chu i Bible in ei genpiak ahi, i tiu ahi. Tuni hun ah hin kochuamte ngaitua tiam u le, la thagau lam hinkhua ah, la thagau lamkai â ding ah la sep gimna, la puakgik chu bang ahi e leh? La puakgik pen bang ahi em? La thagau lam hinkhua tulai tak ah la khantona ding ah hung dâltu khawp a la het la puakgik chu bang ahi em? Ei dawnhu kiu unla, hilele nang in vak kingaitua ti. La thagau lamkai â ding ah la sep gimna leh la puakgik chu bang pen ahi em? Amau khun ei hepi lo a bang ui, amau khun ei langbawl a bang ui. Ahiloleh nang in mi la hepi thuk theilona kha le la puakgik hi mai thei ahi. Maw, zia chule Khristian piangthak chate ah chun zia chu hi kha mai thei ahi. Zia chu ahiloleh Khristian kiti tamtak mai piangthak diktak hilo ti mai hi ti i hetthiam ding un. Ziate haw puakgik kit ding chu ka ngaitua a, ka ngaitua ahileh, amau haw puakgik ding chu vangam kai theina ding ah chu bang hem bawl ngai, mani kithunun ding, i I bawl zaw hun Bible simte haw, pauchapnate haw i bawl zaw nâk leh vangam kai ding tite haw bang ngaituana nei hi mai thei. Mani kithunun ding, eima leh eima taksa le ki engbawl ah kithunun ding, zia kha vangam chia ding ti ngaituana nei mi tampi um mai thei. Zia chu puak gik a nei le mi um mai thei. Um mai thei ka ti chu, ei lak ah hile um mai thei ka tina ahi. Ha pan a pang, pang zaw hun chu um hile le, i zaw lo hun tam zaw. I puak gik uh chu a gik dan dan chu maw, a gik dan dan chu, i pan zaw hun sâng uh i pan zaw lo hun uh tam zaw ahi ziakin i puak gik uh chu a nasa ahi. Zia gual chu lunggel ngaituana nei kha i um ahi chun, Pa Pathian in a thilthawn piak kisan kha lo, chang kha lo, la kha lo hung hi kha mai thei i hi. Ziaziak ah chun phatak cha ngaitua hi ti, kingaitua hi ti. Pathian in a hepina ziak ah thilthawn piak ah hukdamna ei piak ahi ti Bible ah le kizik doi ma ma. Hilele bang hem khat bêk bawl lo leh, bang gual hem khat ei leh ei bêk kithunun deu ah pan i lâk lo leh ti ah pang ham ham ah, ama kithunun zaw lo tak leh zia thilthawn piak kha le chang ngam lo, la ngam lo khop ah um khâk thei ahi. I chu thil khawk ma mate lak ah khat hi kit ding ahi. Zia gual chu ahilo ding ahi. Min thil khat thilthawn piak a hung piak le ahileh thupi la sa ma ma zing a, man tam ma ma zing ahi ziakin, aw, zia thilthawn piak khu kei â ding ahileh, zia tawh kiguan ding ah khu hinkhua ka mat theina ding ah ka kisiam phot ah, ka ha pan ah, ka sum leh pai ka kikholkhawm phot ah, a zaw leh zia chang thei ding dawl tiang khu ka hi tak leh, zia chu va kilâk ing ka la ti ahileh, diklo ahi, hukdamna tawh kisai ah chun. La hina bang bangin Pathian in a thilthawn piak chu la kisan thei ahi. Nang lamkai in bangma a ngêk a um pua. A ngêk chu a hepina ziak ah a tatna la kisan ding, la taksan ding. Gitlo man thina ahi, sûn ah khan Sunday school in i gen tau a. Vaihawmna, gitlo vaihawmna, vaihawmna masapen thing cross ah i Lalpa Jesu Khrista'n a piak kha. Gitlo man piak kit tâk lo dingin kumtuang â dingin a piak ahi. Zia vaihawm ni ah thupuan chu bang ahi em i ti leh, kuale ama gingta phot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a neina ding un ti kha ahi. Johan bung 3 châng 16 kha. Zia vaihawmna ni ah thupuan, declaration kibawl chu zia chu ahi. Kuale a ti chun, nang le la pang a, nang le kei le ka pang ahi. Ziaziak ah chun Jesu Khrista'n ka gitlo man a pe ta. Aw, kei mi gilo gawtmun chia ding, gitlo man thina ka thi thasâng in ka Lalpa a thi, kei vangam chia thei ka hi tai ti hetchetna, taksanna, lunggil ah hetchianna, Bible ah kipat ah muchianna la nei kha, hukdamna thilthawn piak la sanna ahi. Zia lam chu hâlpi gen gua ka hilo ziakin chan chun hung gen ing ka ti. I um khâk ua leh, a kisan kha lo mu leh, zia chu ahi san ding ah poimaw pen. Zia sâng tate â ding ah chun kihepitua i ti pen kha maw thupiu ahi. I hepi theilo hun tak leh, tin gen hitiu. John 1te'n, John 2te, John 3te, John 4te la hepi theilo a um tak leh, John 2te'n, John 3te, John 4te, John 1te hepi theilo i nei tak leh, John 3te haw'n John 2, John 1, John 4te hepi theilo i nei tak leh, John 4te'n John 3, John 2, John 1te hepi theilo i nei tak leh, aw, bangti ahi di aw? Pathian in ei hepina khan la zia gual kha ahi ti ngaitua leu hin maw, kihepituana chu nei thei ding i hiu ahi. Hepi theilona ding lam bep i ngaitua kha sek ua maw, eihaw hin da um ma ma chu. Mi khat chu hepi theilona ding lam bep i ngaitua tak ua leh kihepitua theilo ahi chu. A dik e. I hepi theina ding lam pang ah i ngaitua theina, amau chuleh i ngaitua theina tampi umna pi ah, i hepi theilona ding lam kai kha Setan in Supung sek ti tiu i hetthiam ding un. Kihepituana i nei theina ding tampi, a lampi tampi um napi a, i kihepitua theilona ding lam pang uh kha i ngaitua tam uh, i gendok kha tam zaw sek ua. Ziaziak ah chu kihepitua theilo i hi a. Zia chu i haisan ding uh ahi, i haisan ding uh ahi. Tuni'n ei uh Khristian piangthak gingtute haw puakgik chu bang ahi diam le ti leh, kibang pua'n a. Tuchun tamtak i gen ta, kibang pua'n a. Ahin tuni eihaw â ding ah a tângpi ah kibang ding ti tiu maw, a kibang thei pen ding ah ka ginchâkte haw chu bang ahi di? Midangte haw hepi theilo i ti chu hi ding ahi. Maw, midangte haw hepi thuk theilo, hepi theilo hi, hi kha ding ahi. Ziaziak ah chun tu zan hun ah hin kingaitua thak i ti. Zia chu, suapite haw, a vêl in hung gen ing ka. I Khristian hinkhua ah i khanmaw bawk uh leh, i kipâk theilonau leh, i lungkim theilonau leh, i kiho theilo khâk seknau hi maw, a dang hilo ahi, i kihepitua theilo uh ahi. Zia hi hi napi in, zia chu ngawng gawp in maw, a dang dang i ngaw gaw sek ua. A dang dang i ngaw gaw sek ua. I ngaw pen kha a hung bei tak leh le, a zung, a root, sapte'n a root a ti va maw, a zung pen, kihepitua theilona pen kha that lo ah, kihepitua lo ah i um ziak ua chun a dang ding a hung kek zel a, a hung seldok a, a khenkhatte ga tampipi bang a hung suang a. Zia chu ahi i khanmaw bawk pen. Zia ahi i khanmaw bawk pen. Zia chu ahi lam helo dingin Setan in i lungthim uh a sungawng gawp a. Tuzan ah hin, suapite haw, hun kot honna pauchapna nei khan a gen ta. Zia kihepitua theilona Setan in a sukngawng gawp a kânchakte kha, tuzan hin Nazareth Jesu Khrista min in tham tha leu hin ka nuam ahi. Zia chu hileh kihepina um intin, zia chu hileh kipâkna um intin, zia chu hileh limna um ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi ahi lam kihemil gam ta hi ve. A dang dang i ngawnau ah chu zia hi hi ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. I puakgik pen ding uh chu zia chu ahi ding ahi. Zia chu ahi zing lai a ngawng gawp in, zia chu puakgik Khristian piangthak chate â ding ah a kilawm lo, bawl lo chi ahi ti lam leh hephalo ding khop in i um gam tau a, da um ma ma zing, da um ma ma zing ahi zia hi. Tuzan hin geldok thak kit leu hin ka nuam ma ma zing ahi. I Khristian hinkhua ah i khanmaw bawk uh, i natna lian pen uh a lau um ma ma zing chu zia chu hi ding ahi, i kihepi theilo uh hi ding ahi. Zingkal khan le ka gen a, tun le gen kit le, i kihepitua theilo uh hi i Khristian hinkhua ah natna lau um tak, cancer natna a tiu chu hi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia natna lau um tak mai a dam theina ding ah chun bang hileh a poimaw? Dan khan i sim tau a, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 11na kha i sim ahileh ei gen chu la, Lalpa Jesu'n zia natna lau um tak mai a dam theina ding ah chun Lalpa Jesu'n, Ka kiang in hung zil un, a ti chu ma. Ka kiang in hung zil un, a ti chu. Nanghaw sêmgim leh puakgik pa zosiate haw ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka, a ti chu la. Suapite haw, i gen zo tai. Ama kiang in chia hitin uh, ama'n ei hepina kha ngaitua hitin uh. Zia dungzui khan ei u le kochuamte, Khristian piangthak cha khatte haw, thagau ah inkuan khatte haw kientua le hin uh, bang a ti maw i kihepitua theilo ding uh? Maleh, zia tak chuleh ama kiang ah i zil uh chun damna chu um ahi ti i mu ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n, Ka kiang kipat in zil un, a ti. i zil ding uh poimaw ma ma zing a gen chu, lungthim ah kingaitawm maw. Ka ngawngkol hung puau inla, ka kiang in zil un. Lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi. Lungthim ah nunnêm leh kingaitawm. Zia lungthim ah nunnêm leh kingaitawmte chun kihepituana chu i nei thei uh ahi. Kihepitua ding nuam lo, kihepitua ding hi theilote chu kingaitawm lote, ahilole nunnêm lote ahiu tina ahi. Zia chu amau chu hitaleu le ei lamkai ah khan maw, lungthim ah kingaitawm leh nunnêm in, aman bawn ei khuti lo ti dan ah i bawl, i ngaisak lo, i hepi lo ahileh kingaitawm lo, nunnêm lo chu ei le kihi ding ahi. Amau lamkai kha bangma kinep dai tin, hile hepi le hin, kihepitua leu hin maw. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi. Ka ngawngkol a nuam in ka puak leh a jâng hi, a ti. Ngawngkol a kigen tak leh bang genna he? Cross i ti haw, ngawngkol i ti haw hi bang genna ahi em i ti leh, limna kipâkna lût lût ziang hi sam lo ahi, ahinla a ga chu thum ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Cross kiti leh ngawngkol kiti haw chu a nuam ma ma ziang, kipâk ma ma ziang, limna hi ziang lo ahi. Ahinla zia a thuakte haw leh zia pawte haw chu a ga chu thum tei tei ahi. Hika chun i Lalpa Jesu Khrista'n, ka ngawngkol hung puau inla ka kiang in zil un, a tina ahin. Aman le i gitlo man uh a puak ding ah khan haksa a sa ma ma ziang ah Pa kiang in a don a, He Pa, zia no hin ei pêl mai leh, ti kha a don a. Hilele keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen, a ti kit sek kha. Bailam lo ahi dan chu maw. Hilele a hung thuak zo a, bang a chang ta, min lak lak ah min chungnung pen nang leh kei â ding ah hinna, hukdamna i channa ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka ngawngkol a nuam in ka puak leh a jâng hi, a ti. A zote â ding ah chun a nuam ahi. Eima lamkai ah hekna ding hial khop in le mite hepina nei le hin a ga thum ahi. Eima khan chawldamna um ahi. Panpi ngai la sak ma ma kochuam memberte, ahiloleh bang hem khat bawl ngai la sak ma ma mi khenkhatte haw la panpi tak leh la lungthim gendok kile chin le la lungthim guk tak in kipâkna, lungoina la nei sek ahi. Ei lam in a tam puai, hile khat leh ni um sek a. Khutdawte kiang ah khun chêng 10 la piak ni um hen lang, ni khat chu 100 la piak hi hen lang hileh, in la tun ah la chang ah la kingaitua tak leh, chêng 10 la piak ni sâng khan 100 la piak ni chun la lungthim in lungoina, chawldamna, kipâkna nei zaw tei tei ding la hi. A mak dan chu zia hi mihing ah um ahi. Ka gen nuam chu, zia chu bawl hitiu tina leh ahi diak puai. Ei u lak ah kihepituana nei theina ding ah khan eima lam ah effort piak ngai zosia pe nuam leu hin, kipâkna, chawldamna chu a um ahi ti i hetmil lo ding ka doi ziakin ka hung gen hi zaw ahi. Kihepituana mai hilo, i Bible khan lunggil tak ah kihepituana nei thei dingin i piangthakte haw chu ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible i sim ahileh kihepitua ding hi poimaw sak ziakin vêl tampi a la zik a. Bible châng bangzat hem gen tam lo in vak sim thaw nalai hitin. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 11na chun hitin a kizik a. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 11na chun, zia hi a lim ah kipat thu la het uh chu ahi, i kihepitua chiat diu ahi, ti hi, a ti chu. Pianthakna i nei uh, Jesu Khrista ei hepina i het uh, Pa Pathian hepina i het niu kipat ah i het uh chu, i kihepitua chiat diu hi ahi, ti chu. a hemil tampi ki um intin. Ziaziak a chu tuzan hi i kiremind uh ahi. I kihepitua chiat diu ahi, a ti chet ziang ahi. Chang 23 lam ah chun bangtin a zik e? A thupiak chu zia hi ahi, a chapa Jesu Khrista min ging in, aman thu ei piak gual in kihepitua chiat leu hing ti hi, a ti chu. Thupiak thak chu bang ahi e? Kihepitua ding ahi kha la maleh. Aman thu a piak gual in, thu ei piak gual in kihepitua chiat leu hing, a ti chu. I kihepitua chiat ding chu i Bible in ei zilsak ahi. Bung 4-na, Johan lekhathot pakhatna bung 4 chang 7-na chun le hitin a kizik a, hung sim ing ka. Doitakte haw, kihepitua chiat hitiu. Hepina hi Pathian a kipat ahi ngal a, kuale hepina nei chu Pathian a piang ahi'n, Pathian chu ahi, a ti chu la. Kihepitua ding, kihepitua dingin ei zilsak zing ahi. Chang 11 leh 12, bung 4-na chang 11 leh 12 chun le, doitakte haw, Pathian in zia gual lawm ah ei hepi chun, eihaw le i kihepitua chiat diu ahi, a ti chu la. Pathian in zia gual lawm lawm ei hepi leh eihaw le i kihepitua chiat diu ahi. Kuama'n Pathian a mu kha nai puai. I kihepitua chiat u chun Pathian chu eimau ah a um in, a hepina chu eimau ah a hung bukim ahi, a ti chu. Pathian hepina bukim, lungngaina bukim tina hi ziang ahi chu maw. Kipâkna bukim tina hi chu. Zia chu i nei theina ding ua chun i kihepitua ding uh ahi, a ti mai ahi. Johan lekhathot panina bung 1 chang 5-na chun bangtin a kizik em, hung sim leng. Tu'hin vang numei za um thupiak thak hun pia hilo in, a lim ah kipat i la neisau gual in kihepitua chiat hitiu tin ka hun zik ahi, a ti chu. Kihepitua chiat hitiu tin ka hun zik ahi, a ti nalai chu. Johan lekhathot ah hin maw, kihepitua ding a poimaw dan hapi'n a gen a. Thessalonikate thot khatna bung 4 chang 9-na chun, ahi'n suapite, hepina thu ah chun zikpiak la ngai pua, kihepitua chiat dingin nangmau ngei Pathian in a hun hil ta ngal a. He na ve, Pathian in kihepitua chiat ding ah ei hilte i hiu. Pathian in kihepitua ding ah ei hilte i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Hung simna lai ing ka, khat le ni hung simna lai ing ka. Rom bung 13-na chang 8-na ah chun, kihepituana bep lo chu kuama thil ba kiu in, midang hepitua chun dan chu ahi bukim ahi, ti chu. Kihepituana bep lo chu kuama bat lo ding. Hi ka chun kihepitua ding bep chu bat in kinei hitiu. Zia chu kipetua zing hitiu ti ahi i doi pen chu maw. Johan bung 13-na chang 14 kha le a la gen a, hung simna lai ing ka chule. Chanchinpha Johan in a ziak bung 13-na chang 34 ah chun, thupiak thak ka piak la hiu, kihepiu inla, keima'n nanghaw ka hepi gual hin nanghaw le kihepiu in, a ti ahi. Suapite haw, hun nung ahi ta, kihepi hitiu. Sawtpi le tak lei chung ah hin kihepi man ta puai tiu. Ziak ah chun kihepitua ding hi bat in nei hitiu maw, hapi'n ngaitua hitiu. Chanchinpha Johan ziak bung 15 in le a zik a chang 12-na chun, zia hi ka thupiak chu ahi, keima'n ka hun hepi gual hin nangmau le kihepitua chiat un ti hi, a ti ahi. La kihepitua chiat theina ding un zia thupiak cheng hi ka piak la hiu, ei ti ahi maw. Kihepitua chiat ding kha Pathian in a doi ahi. Kihepitua chiat ah kipâkna bukim ah, Khristian hinkhua dam tak mai, zingkal ah Pa Mawi'n a gen gual ah, ngaituana hisel a ti pen kha maw. Khristian hinkhua hisel tak i nei theina ding un a thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ka pauchap hitiu. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, keimau lamkai ah titna leh tâkna bangma um keilo ka hi lai un lei hepi a, La chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam ah nangma kiang um ding ah lei tatdaw la chate ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma i hepina muchian ah, zia muchiante leh neite chu nangma'n la doi pen chu ka kihepitua ding uh ahi ti hi tu zan ah hin hedok thak chiat thei ding leh kihepitua chiat thei ding nang in la kochuamte ei holimpi, ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka Lalpau Jesu Khrista kipat ah zil ah kihepituana, lunggil tak ah kihepituana ka nei theina ding un la thagau in hung thuam in, kamau ei pui chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun mang kei, kipâk e.